Bispu Dioseze Dili fó bensaun ba estátua Kristu Liurai Letefoho ne'ebé reabilita husi povu Letefoho atu sai fatin turístiku relijiozu. Dom Virgílio konsidera fatin ne'e la'ós de'it sai hanesan fatin turístiku, maibé sai mós fatin peregrinasaun ba sarani sira hotu. Iha serimónia bensaun ba reabilitasaun estátua Kristu Liurai ne'e realiza husi relijiozu, relijioza no sarani sira iha Parókia Letefoho, iha Postu Administrativu Letefoho, Munisípiu Ermera, hodi komemora aniversáriu Parókia Letefoho nian ba dala 25. Bispu Dioseze Dili Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o parabéns ba sarani Letefoho tomak ne'ebé esforsu an hodi hadi'a fali estátua Kristu Liurai, no hein katak ba oin sei sai fatin turizmu relijiozu nian ba ema hotu, tan fatin ne'e imajen ne'ebé nakonu ho sentidu fiar nian, iha ne'ebé atrai ema hotu, liuliu sarani katólika sira bele halo peregrinasaun iha fatin refere. I wainhira hafurak atu la to'o de'it ke atu furak de'it, maibé hafurak ida-ne'e fó mós katak konvida nafatin sarani sira, liuliu sarani Letefoho ninian, sira ne'ebé hafurak ona ida-ne'e, atu sira mós halo fatin ida-ne'e la'ós fatin ida ne'ebé ba de'it ona suku ida-ne'e, lisan ida-ne'e, nune'e mós la'ós ba Parókia Letefoho de'it, maibé fatin ida-ne'e bele sai fatin ida ne'ebé furak, sai hanesan fatin turizmu relijiozu ninian ba Timor tomak. Ida-ne'e atu hatudu de'it katak fatin oan ida-ne'e la'ós hanesan monumentu baibain, monumentu ida ne'ebé nakonu ho ninia simbolizmu, liuliu ba fiar, ba katóliku, ba ita sarani sira, fatin ida-ne'e sai mós hanesan fatin peregrinasaun ninian ba sarani sira. Ida-ne'e mak hanoin presiza atu tau ita-nia neon, i nu'udar mensajen ida atu ba uluk nanain ba sarani Parókia Letefoho ninian, atu kuida fatin ida-ne'e, atu ema hotu mai bele aproveita duni di'ak espirituál ninian ne'ebé fatin ne'e bele fornese ba sira. Nune'e mós Padre Domingos Soares da Silva, nu'udar padre antigu iha Parókia Letefoho, atuál padre Parókia Becora, haktuir tanbasá Kristu Liurai harii iha foho leten, tanba oinsá atu dada sarani sira atu besik liu ba Maromak. Entaun, iha foho leten ne'e ita-nia, ita hanesan Antigu Testamentu, iha Novu Testamentu mós Jesus buka nafatin foho tutun sira atu ko'alia. Ne'ebé foho leten ne'e mak halo ita atu bele besik liután ba Maromak. Ne'ebé bainhira mai la'o iha ne'e mai, hateke tun, hateke sa'e, hateke sa'e to'o Usululi hodi tau Cruz Jovem, hateke ba Ramelau ne'e iha fali parókia seluk ona. Entaun, oinsá mak ita bele halo espiritualidade foho leten ninian ida, foho tutun. Ita hakat iha ita-nia moris ne'e, ita hakat atu loron ida hasoru malu ho Liurai. Entaun, mak bainhira ita iha sa'e ona iha foho tutun, ita hasoru malu ho Maromak hanesan Pedro, Tiago ho João hetan hasoru malu ho Maromak iha foho Tabor. Entaun, ida-ne'e mak ita halo ita-nia esperiénsia ne'ebé maka ita bele moris iha ksolok nia laran bainhira ita sei la'o iha mundu. Aleinde ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora esplika, reabilitasaun ba estátua ne'e, tanba kondisaun estátua ne'e aat ona, tanba ne'e liuhusi kontribuisaun másimu husi sarani Letefoho tomak no entidade balun, mak ohin loron estátua ne'e hetan ona bensaun husi Amu Bispu. Kristu Liurai, primeiru, ami halo planu, ami sente katak ida-ne'e obra ida ke boot liu, presiza orsamentu boot mak bele. Maibé no fim, komu liuhusi kolaborasaun ba kristaun sira, unidade husi kristaun sira, i depois hanesan ne'e tama mós ho kultura, entaun buat ne'e maske bele ho orsamentu boot, mas no fim, sai kmaan tanba hotu-hotu iha unidade atu hala'o obra ida-ne'e. Husi governu la iha. Só ami hetan kontribuisaun másimu ne'e husi Letefohoan sira. Mak espalladu iha Timor laran, balu iha Dili, balu iha Koreia, balu iha Inglaterra, balu iha Ermera, ba ho Letefoho ne'e. Ami só rekolla orsamentu husi Letefohoan sira de'it, mak ami halo reabilitasaun Kristu Liurai. Ho mós GMN mak fó, señór Prezidente GMN fó apoiu mai ami ba ami halo servisu. Prezidente Konsellu Administrasaun Grupu Média Nasionál, Jorge Manuel de Araújo Serrano, mós fó apoiu fundus hamutuk 6000 ba reabilitasaun Kristu Liurai ne'e. Iha serimónia bensaun ba Kristu Liurai ne'e, partisipa másimu husi sarani katólika tomak iha Postu Administrativu Letefoho, Munisípiu Ermera, no mós entidade sira seluk. Lolita Cabral, Elo Gaio, GMN.